Lesson 12, March kha 15 pan 21. Itna le thutanna a lianpen thukham nihte cih thulu. Sabbath nitak le tukal sunga sim ding. Mate a lian 22 a neu 34 pan 40. Zekhariah a lian 7 a neu 9 pan 12. Late 82. Mikha a lian 6 a neu 8. Mate a lian 23 a neu 23 pan 30 le Luka a lian 10 a neu 25 pan 37. Mate a lian 22 a neu 34 pan 40. Ahi zongin Farisai mite in Sadusi mite thudotna Jesu in dongkhakin, Sadusi mite in a cih nading mel uh a theih nawn lohna thu a zak uh ciangin Jesu kiangah a hong pai uh hi. Amaute sung panin thukham hilhsiate khat in Jesu a thangsiahna in thu hong dong a, Sia aw, thukham khempeuh sung pan bang thukham lianpen ahi hiam? Ci-in a dong hi. Jesu in na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na pilna khempeuh tawh na it ding hi cihna ahi hi. Hih in a masa pen, a lianpen thukham ahi hi. A nihna pen a masa mah tawh kibang a, nangma pumpi na it bangin midangte na it in cihna ahi hi. Hih thukham nihte tung panin thukham dang khempeuh le kamsangte thuhilhna khempeuh a hong mengkhia ahi hi, ci-in a dawng hi. Zekhariah a lian 7 a neu 9 pan 12. Note in thu a tangin khenin khat le khat tungah itna le hehpihna kilakin, note laka om meigong tagah gamdang mite, ahih kei leh mizawngte gim pia loin, khat le khat kisiatsak nading na ngaihsut loh nading uh thu ka hong pia zo hi, a ci hi. Ahi zongin amaute in mang nuam het lo uh a, hih thute ngaihsutin zong nei nuam lo uh hi. Amaute in a lungsim uh suangtum bangin saksak uh a, vanglian Topa in tanglai kamsangte tungtawnin a Kha Siangtho tawh a gen thuhilhnate ngai nuam lo uh hi. Tua ahih manin Topa heh mahmah hi. Late 82. Thuvaihawm kikhopna sungah Pasian in ama panmun hong len a, amah in pasiante lakah thu a khen hi. Note in bangtan vei a man loin thu khenin, migilote tungah angvanna zang ding na hi uh hiam? A gina lote le pa nei lote tungah thuman unla, a thuakte le a cimawhte thumanna kipsak un. A gina lote le a cimawhte hon unla, migilote khut sung panin amaute honkhia un, a ci hi. Amaute in thutheihna ahi a, thutelna ahi zongin nei lo uh a, khuamial sungah gamta uh ahih manin leitung bulpite khempeuh a kiling hi. Ken kong ci-in ah, note khempeuh Sangpenpa tate, pasiante na hi uh hi. Ahi zongin mite bangin si-in, kumpi khat peuhpeuh bangin na kia ding uh hi, a ci hi. Pasian aw, tho in, leitung thu khen in, bang hang hiam cih leh minam khempeuh nangma a ahi hi. Mika a lian 6 a neu 8. Mun khempeuh ah a om no mihingte aw, Topa in a hoihnate hong gen khin zo hi. Topa in note tung panin hong kalh thu in, thuman thute sem ding a, itna kip nei tawntung in, kiniamkhiatna tawh Pasian thu man ding ahi hi. Mate lian 23 a neu 23 pan 30. Mihoih a kineihkhem no thukham hilhsiate le Farisai mite in gimna na thuak ding uh hi. Note in Pasian tungah lengmasel, masala le khumin sing namtui a kipanin meh namtui nam khempeuh sawma khat pia napi-in, thukham sungah thupi zaw ahi thutang, hehpihna le thumannate na don kei uh hi. A dangte nusia tuan loin hih thute na zuih ding uh ahi hi. A makai ding hi napi mittaw bangin bangmah tum lo teng thupi ngaihsutin a thupi teng na nusia kha uh a, tui tawh na dawnkhop loh nadingun thawvai khaih napi-in kala-o a nawmvalh kha tawh na kibang uh hi. Mihoih a kineihkhem no thukham hilhsiate le Farisai mite in gimna na thuak ding uh hi. Note in hai le kuangte a pualam na siangsak uh a, ahi zongin tuate sungah thatang hat thu le huaihamna tawh mi a na suh uh nate a om hi. A mittaw Farisai mite aw, a pualam zong a siangtho a suah theih nadingin hai le kuang sunga om nate a siangtho hisak phot un. Mihoih a kineihkhem no thukham hilhsiate le Farisai mite in gimna na thuak ding uh hi. Note pen leikang tawh kizut manin a pualam a hoih mahmah tawh kibang napi-in, a sungah misiguh le a kihuai nin nam khempeuh a omna hankhuk tawh na kibang uh hi. Tua mah bangin note zong mite muhin mihoih mahmah bang hi napi-in, na sungtawng taktak uhah mawhna le kineihkhemna bek a om hi. Mihoih a kineihkhem no thukham hilhsiate le Farisai mite in gimna na thuak ding uh hi. Note in a sisa kamsangte han a hoih mahmah in bawlin a nuntakna uh a hoih a sisa mite mualsuangte hoihtakin na zem uh a, i pu i pate khan lai-in eite a om hi lehang kamsangte a thah bangun eite in i that kei ding hi, na ci uh hi. Luka a lian 10, a neu 25 pan 37. Jesu a ze-et dingin thukham siate khat hong ding a, Sia aw, nuntak tawntungna ka ngah theih nadingin bang sem ding ka hi hiam? ci-in a dong hi. Jesu in, Thukham sungah bang kigelh a, bang sim na hi hiam? a ci hi. Amah in, Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh tawh na it inla, nangmah na ki-it bangin na lawmte na it in, ci-in kigelh hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in, Na dawnna man mahmah hi. Tua bangin gamta lecin nuntak tawntungna na ngah ding hi, a ci hi. Ahi zongin thukham hilhsiapa amah kitangsak nuam ahih manin Jesu kiangah, Ka lawmte i cih kuate ahi hiam? ci-in a dong hi. Jesu in dawng a, Jerusalem panin Jericho khua mi khat paisuk a, lamkal ah migilote in na suam a, a neih khempeuh laksakin a satkuap khit uh ciangin nusia uh a, a si dektaksa in a paisan uh hi. Tua laitakin siampi khat tua lampi tawnin hong paisuk a, amah a muh ciangin lamnawl lam tawnin a paisan hi. Tua ciangin Levi mi khat zong tua mah bangin hong pai a, amah a muh ciangin lamnawl lam tawnin a paisan leuleu hi. Ahi zongin Samaria mi khualzin khat tua lai mun hong tungin a liampa a muh ciangin hehpihhuai sa a, a kiangah va pai-in a liammate sathau le lenggahzu a nuhsak khit ciangin a tunsak hi. Tua ciangin a la tungah tuangsak a, zintunna inn khatah paipih-in tua lai-ah a khoih hi. A zingsang ciangin zintunna inn neipa kiangah sumpek nih pia a, Hih mipa limtakin na khoih in, na beina dang khempeuh kong pai kik ciangin kong loh ding hi, ci hi. Hih mihing thumte sung panin a kisuampa a dingin a koi pen a lawm hi dingin na um hiam? a ci hi. Amah in, A hehpihpa hi ding hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, Nang zong pai inla tua bangmahin gamta in, a ci hi. Mi khatpeuh in, Pasian ka it hi, a cih hangin a sanggampa a muhdah leh zuaugen ahi hi. Bang hang hiam cih leh a muh theih a sanggampa a it lo mi in a muh theih loh Pasian bangci it theih ding ahi hiam? Johan masa lian 4 a neu 20. A tawpna ah Pasian in na khempeuh mansak ding cih lungmuanna kinei a, tua thu mah in tu-a heksuk hektohna teng huzap hi. Tu tadihin Pasian in a suksiat nai loh ding thutang lo le gitlohna tampi om mah ta se leh, tua thu in eima thuaksiatnate kiamsak theih lo ding cihna hi pah lo hi. Tua bang i hih ding eima tavuan ahi hi. Itna le thutang tonkhawm den cih i theihsa ahi a, amau gel kikhenkhia thei lo hi. Pasian in thutang it hi. Tua hi a, eite in zong Pasian i it nak leh thutang zong i it kul hi. Tua mah bangin Pasian i it leh khat le khat ki-it kul hi. Khat le khat ki-itna sungah kim le paam deihsakna zong kihel hi. Mite zawnna, nenniamna le thutang loin simmawhna a thuakna uh phawksak ding hi hang. Mi a kinenniam ciangin kimuhmawh bawl lo ding hi. Eima sepsak theih ding bang om cih zongin, a mimal ahi a kipawlna tawh ahi zongin, Pasian itna le thutang khangtosakin, hih a kisia leitungah Topa kicinna, itna le dikna mainawtsak ding hi hang. March kha 16 Sunday ni. A lianpen thukham nihte cih thulu. A mimal i hi a kipawlna tawh ahi zongin, Pasian hong itna le a thutang a mainawt theih nadingin, Pasian mah in hong thupiak teng mah bulphuh in kipat kul ding hi. Mate lian 22 a neu 34 pan 40 sim in. Thukham siampa dotna Jesu in koici dawn hiam? Mate lian 22 a neu 34 pan 40. Ahi zongin Farisai mite in Sadusi mite thudotna Jesu in dongkhakin, Sadusi mite in a cih nading mel uh a theih nawn lohna thu a zak uh ciangin Jesu kiangah a hong pai uh hi. Amaute sung panin thukham hilhsiate khat in Jesu a thangsiahna in thu hong dong a, Sia aw, thukham khempeuh sung pan bang thukham lianpen ahi hiam? ci-in a dong hi. Jesu in, Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na pilna khempeuh tawh na it ding hi, cihna ahi hi. Hih in a masa pen, a lianpen thukham ahi hi. A nihna pen a masa mah tawh kibang a, nangma pumpi na it bangin midangte na it in, cihna ahi hi. Hih thukham nihte tung panin thukham dang khempeuh le kamsangte thuhilhna khempeuh a hong mengkhia ahi hi, ci-in a dawng hi. Jesu mahmah in a masa le a lianpen thukham in, na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh le na pilna khempeuh tawh it in, ci hi. Tua ciangin a nihna zong tua mah bangin, nangma pumpi na it mah bangin na vengte na it in, ci hi. Hih thukham tegel in amau nih bek tuam om hi lo a, hih thukham nihte tung panin thukham dang khempeuh le kamsangte thuhilhna khempeuh a hong mengkhia ahi hi. Mate lian 24 a neu 37 pan 40. Tuate khempeuh Lai Siangtho Lui sung pan a kilakhia ahi hi. Mate lian 19, a neu 16 pan 23 sim in. A hau khangnopa, ulianpa dotna, Jesu dawnna le Mate lian 22 sunga thukham siampa dotna, Jesu dawnna koi bangin kizawitawn na sa hiam? Mate lian 19, a neu 16 pan 23. Khatvei Jesu kiangah mi khat hong pai a, "Sia aw, nuntak tawntungna ka ngah nadingin bang gamtat hoih gamta ding ka hi hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in, "Bang hangin bang hoih hiam cih thu hong dong na hi hiam? A hoih khat bek om hi. Nuntak tawntungna sungah na lut nop leh thukhamte na zui in," ci-in a dawng hi. Amah in, "Bang thukham ahi hiam?" ci-in a dot ciangin Jesu in, "Mi that kei in, numei tungah mawh kei in, mi neihsa gu kei in, zaw thu gen kei in, na nu na pa zahtak in, nang na ki-it bangin midangte na it in, cihnate ahi hi," a ci hi. Tua ciangin tangvalpa in, "Hihte khempeuh ka zuihsa ahi hi. Bang kisam lai ding ka hi hiam?" ci-in a dot ciangin Jesu in, "Mi cingtak na hih nop leh pai-in na neihsate va zuak inla, na sumkhotte mizawngte tungah va pia lecin vantungah sum na hau ding hi. Tua ciangin hong pai inla ka nung hong zui in," a ci hi. Tangvalpa in hih thu a zak ciangin amah a hau mahmah ahih manin maikhingin a paikhia hi. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, "A mantaka kong genin ah, mihau khat pen vantung a ki-ukna sungah a lut ding haksa mahmah ding hi." Bangteng piang hiam? Bang hangin hih mipa tua ci dawnse hiam? Eima dinmun ngaihsun het lo sa-in hih bangin hong kici guih leh bang i ci diam? Tua ukpa in Khristian hoih khat a suah theih nading kammalte Khazih in pau hi. Ama kammalte khauh bang ahi hang pil kammal ahi hi. Sang thei-in mang thei hileh tua ukpa in hotkhiatna lamen thei bek ding hi. Ama zaliatna le a hauhna in ama gamtatna tungah gitlohna tawh a huzap hi. Tuate zopkha leh ama sunga Pasian omna mun luah pah ding hi. Pasian kiang pan neucik khat nungkin leh Pasian in ama lungsim thahat nading a piak ding teng khawlsak ding a, hih leitung nate in muanhuai lo bangmah cihtak lo hi napi, tua teng mah in hucip pah ding hi. Ellen G. White, The Desire of Ages, laima 520. Ngaihsut ding. A hau ulianpa bangin neihsa khempeuh zuak ding hong kicih lian lo hang, nangmah na let tentan na khahkhiat kei leh tawntung siatna hong tun thei bang peuh om thei ding hiam? March kha 17, Monday ni. A lianpen mawhna nihte cih thulu. Jesu in a lianbel thukham nihte Pasian itna le midangte itna hi ci-in pulak hi. Hih thupiak bangin a nungta mi in biakna a nei mi hi ci hi. Midangte it theihna in Jesu khekhap zuihna taktak hi. Tu-in Pasian itna le midangte itna in a lianpen thupiak ahih leh a lianbel mawhna in bang hi ding hiam? Late 135, tang 13 pan 19. Hih in Lai Siangtho buppi pulak mawhna thu bang pulak hiam? Late 135, tang 13 pan 19. Topa aw, nangma min kip tawntung hi. Topa aw, nangma minthanna khang tawntungin a kip hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ama mite thu khenin ama nasemte tungah hehpihna a nei ding hi. Minam dangte pasiante pen mihingte khut tawh a kibawl ngun le kham ahi hi. Amaute in kam nei uh a, ahi hangin pau thei lo uh hi. Amaute in mit nei uh a, ahi hangin khua mu thei lo uh hi. Amaute in bil nei uh a, ahi hangin khua za thei lo uh hi. Amaute kam sungah naksuk naktoh theihna nei lo uh hi. Milim a bawl mite pen milim mah bangsakin, milim a muang khempeuhte zong tua milimte mah bangsakin. Israel mite aw, Topa phat un. Aaron innkuante aw, Topa phat un. Thuciam Lui in na khempeuh sangin Pasian it ding hong limhilh mahmah hi. Thuhilhkikna lian 6, a neu 5. Pasian sangin na dangte it zawkna in milim biakna lian mahmah khat hi ci-in hong hilh hi. Tua in Pasian langpanna lianpi khat suak hi. Zekhariah lian 7, a neu 9 pan 12 sim in. Kamsangpa in Pasian gensiatna a kilangtangin langpanna bang thu pulak hiam? Koi bangin tua thu in a lianpen thukham nihte tawh kizopna pulak hiam? Zekhariah a lian 7, a neu 9 pan 12. Note in thu a tangin khenin khat le khat tungah itna le hehpihna kilakin, note laka om meigong tagah gamdang mite, ahih kei leh mizawngte gim pia loin, khat le khat kisiatsak nading na ngaihsut loh nading uh thu ka hong pia zo hi, a ci hi. Ahi zongin amaute in mang nuam het lo uh a, hih thute ngaihsutin zong nei nuam lo uh hi. Amaute in a lungsim uh suangtum bangin saksak uh a, vanglian Topa in tanglai kamsangte tungtawnin a Kha Siangtho tawh a gen thuhilhnate ngai nuam lo uh hi. Tua ahih manin Topa heh mahmah hi. Milim biakna hang bekin Pasian hehna hong tung hi lo hi. Mimal in hitaleh, pawlpi in hitaleh, midangte tungah thutan lohna, Pasian mite bawlsiatna cihte hangin zong ama hehna hong tung hi. Pasian in itna ahih manin a man lo gamtatna hangin Pasian hehna hong tung hi. Thukhun Lui in Pasian itna nei loin midangte zong itna neih lohna in a lian mahmah mawhnate hi ci-in hong hilh hi. Pasian tungah hitaleh, midangte tungah hitaleh, itna neih lohna in a lian mahmah mawhna hi. Tua hi in a tomin pulak hi lehang, tua itna om loin Pasian thupiakte a nuntakpih loh cihna hi pah hi. A taktakin Johan Masa lian 4 neu 20 le 21 pulak thu in, mi khat in Pasian ka it hi ci napi in a sanggam a it lo mi in a zaw gen ahi hi. A kimu thei a sanggampa it lo ahih leh a kimu thei lo Pasian it thei ding hiam? Pasian tung pan hong pai thupiak in Pasian a it mi in a sanggamte zong a it ding hi. Ngaihsut ding. Pasian itna le midangte itna in kikhen tuam lo hi ci-in koi bangin hilhcian thei ding hiam? Koi bangin hih thu na theitel hiam? March kha 18, Tuesday ni. Pasian in thutanna it cih thulu. Lai Siangtho hong hilh bangin Pasian in thutanna it a, mawhna mudah hi. Gentehna in Late 33 tang 5na, Isaiah lian 61 a neu 8. Pasian in a man lo thutang lo peuhmah deih lo hi. Tua in ama thutanna dikna a kilangsak hi. Mihingte thutan lohna hangin Pasian hehna hong tung hi. Lai Siangtho buppi in nenniam thuak mite, a man loin gim thuak mite tungah Pasian in thutangin thukhen hi cih kimu hi. Tua bang gamtatna man lote hangin Pasian hehna lian mahmah hi. Late 82 sim in, koi bangin thutan lohna tawh kidim leitung adingin Pasian in bang pulak hiam? Tua in nang le kei adingin bang deihna nei ding hiam? Late 82. Thuvaihawm kikhopna sungah Pasian in ama panmun hong len a, amah in pasiante lakah thu a khen hi. Note in bangtan vei a man loin thu khenin, migilote tungah angvanna zang ding na hi uh hiam? A gina lote le pa nei lote tungah thuman unla, a thuakte le a cimawhte thumanna kipsak un. A gina lote le a cimawhte hon unla, migilote khut sung panin amaute honkhia un, a ci hi. Amaute in thutheihna ahi a, thutelna ahi zongin nei lo uh a, khuamial sungah gamta uh ahih manin leitung bulpite khempeuh a kiling hi. Ken kong ci-in ah, note khempeuh Sangpenpa tate, pasiante na hi uh hi. Ahi zongin mite bangin si-in, kumpi khat peuhpeuh bangin na kia ding uh hi, a ci hi. Pasian aw, tho in, leitung thu khen in, bang hang hiam cih leh minam khempeuh nangma a ahi hi. Mi tampi cihna bang hileh, hih munah leitung ukna neite nungah huih lakah uk dawite in amau dawi vangliatna tawh leitung ki-ukna le thukhenna nunglam panin siahuaisak den ahih manin, tuate tungah Pasian in a thukhen ni ciangin leitung ukna aana neite in mawhpuak nei pen uh ci hi. Ukna neite tungah note in a man loin bangtan vei thu khenin migilote angvan ding na hi uh hiam cih dotna om hi. Late 82 tang 2. Tua banah mizawngte le tagahte kemcing unla, gentheite le tasamte tungah thutang un. Migilote khut sung panin mizawngte le tasamte honkhia un ci hi. Late 82 tang 3 le 4. Mundangah zong Thuciam Lui kamsangte in thutang ding vive tangko uh hi. Puatham bek hi lo hi. Thuciam Lui kamsangte le Jesu mahmah ci le sa tawh a paukhiat thute ahi uh hi. Pasian ka it a, ama thu ka mang a ci peuhmah tungah hih thu hong kalhna pen thusim hi tuan lo hi. Mika lian 6 a neu 8 sungah langtang mahin hong kalh thu in, thuman thutang sem dinga itna kip nei tawntungin kiniamkhiatna tawh Pasian thu man ding ahi hi ci hi. Hih bang lungsim puak pen Lai Siangtho sung tawntungah om kawikawi hi. Jesu in zong note khat le khat na ki-it le uh cin mi khempeuh in keima nungzui na hihna uh hong thei ding uh hi ci hi. Johan a lian 13 a neu 35 le Johan masa lian 4 a neu 8 pan 16 enkak in. Johan a lian 13 a neu 35. Note khat le khat ki-it le uh cin keima nungzuite na hihna uh mi khempeuh in hong thei ding uh hi a ci hi. Johan masa lian 4 a neu 8 pan 16. Pasian pen ki-itna ahih manin itna nei lo mite in Pasian thei lo uh hi. Pasian in eite hong itna bang hong ci lah hiam cih leh, ama hangin eite in nuntakna i ngah theih nadingin a Tapa neihsun Pasian in leitungah hong paisak hi. Hih ka gen itna pen eite in Pasian i itna thu hi lo a, Pasian in eite hong itin i mawhna a mai theih nadingin a Tapa a hong paisakna thu ahi hi. Ka it lawmte aw, Pasian in tua zahta in eite hong it ahih leh Eite zong khat le khat i ki-it ding a kilawm ahi hi. Kuamah in Pasian mu ngei lo hi. Ahi zongin eite khat le khat i ki-it leh eite tawh Pasian hong omkhawm a, ama itna eite lakah a cingtakin a om ahi hi. Pasian in eite tungah a hong piak Kha Siangtho hangin Pasian tawh eite a omkhawm i hihna le Pasian in eite hong ompih ahihna thu i thei hi. Pa Pasian in leitung mite a honkhia dingin a Tapa hong paisakna thu kote in thei-in midangte kiangah gen belin ka nei uh hi. Jesu pen Pasian Tapa hi ci-in umin a sang mite pen Pasian in ompih a, tua mite pen Pasian tawh a omkhawm ahi uh hi. Tua hi-a Pasian in eite a hong itna thu eite mahmah in thei-in i um hi. Pasian pen ki-itna hi-a, itna a nei mite pen Pasian tawh omkhawm uh a, Pasian zong amaute tawh a omkhawm hi. Ngaihsut ding. I innkuan le i pawlpi ciat in Mika lian 6 a neu 8 hong hilhna bangin nungta ciat hi lehang bang tawh kibangin na ngaihsun hiam? Bang dinmunah na om zongin koi bangin tua thute nuntakpih zaw thei ding na hiam? March kha 19, Wednesday ni, thutang lenkip dingin sapna cih thulu. Kamsangte in pawlkhopna sungah thutang ding Pasian in hong cial ci uh hi. Lai Siangtho mah in thutan lohna le nenniamna a dona panin tonkik ngei het lo hi. Thukhen dingin Pasian a kicialna mahmah pen thutang phut dingin Pasian a kicialna mah hi pah hi. Etpak dingin kamsang Isaiah in Israel mite huna thutang lo peuhmah koihcip ngei lo hi. Thutang dinga sapna aw tuni dong mahin gingtakin kiza lai hi. Gamtat hoih ding kisin un. Thuman in gamta unla, kinenniamna khawl un. Pa nei lote hu unla, meigong numei panpih un. Isaiah lian 1 a neu 17 ci hi. Tua banah a cimawhte thutang kim lai heikhiatsakin, keima mite sungah a zawngte thuman sutkhia mite gimna om henla, vauna, gimpiak ni hun gamlapi panin suksiatna hong tun ciangin kua kiangah huhna ngen dingin tai ding na hi uh hiam? Na neihsa uh koi lai-ah koih ding na hi uh hiam ci hi. Isaiah lian 10 a neu 1 le 2 le 3. Tua mah bangin kamsang Jeremiah in Pasian thupuak khat thuman lo tawh inn lama zuau thu tawh inn dei tungnung a lam mi, ama na thaman pia loin a innvengte a semsak mi, na pa in an ne tui dawna thuman le diktatna tawh na a sep manin ama pai hi lo ahi hiam? Amah in mizawng micimawhte thuman tawh thu khen a, na khempeuh a hoih suaksak hi lo hiam? Tua bangin hihna pen keimah nong theihna uh hi lo hiam? Topa in ci hi. Jeremiah lian 22 a neu 13, 15, 16. Mate lian 23 a neu 23 pan 30 sim in. Hih tengah Jesu in a thupi bang hong hilh hiam? A gikzaw nate a cihteh bang a ci nuam hi ding hiam? Mate lian 23 a neu 23 pan 30. Mihoih a kineihkhem no thukham hilhsiate le Farisai mite in gimna na thuak ding uh hi. Note in Pasian tungah lengmasel, masala le khumin sing namtui a kipanin meh namtui nam khempeuh sawma khat pia napi-in, thukham sungah thupi zaw ahi thutang, hehpihna le thumaannate na don kei uh hi. A dangte nusia tuan loin hih thute na zuih ding uh ahi hi. A makai ding hi napi mittaw bangin bangmah tum lo teng thupi ngaihsutin a thupi teng na nusia kha uh a, tui tawh na dawnkhop loh nadingun thovai khaih napi-in kala-o a nawmvalh kha tawh na kibang uh hi. Mihoih a kineihkhem no thukham hilhsiate le Farisai mite in gimna na thuak ding uh hi. Note in hai le kuangte a pualam na siangsak uh a, ahi zongin tuate sungah thatang hat thu le huaihamna tawh mi a na suh uh nate a om hi. A mittaw Farisai mite aw, a pualam zong a siangtho a suah theih nadingin hai le kuang sunga om nate a siangtho hisak phot un. Mihoih a kineihkhem no thukham hilhsiate le Farisai mite in gimna na thuak ding uh hi. Note pen leikang tawh kizut manin a pualam a hoih mahmah tawh kibang napi-in, a sungah misiguh le a kihuai nin nam khempeuh a omna hankhuk tawh na kibang uh hi. Tua mah bangin note zong mite muhin mihoih mahmah bang hi napi-in, na sungtawng taktak uhah mawhna le kineihkhemna bek a om hi. Mihoih a kineihkhem no thukham hilhsiate le Farisai mite in gimna na thuak ding uh hi. Note in a sisa kamsangte han a hoih mahmah in bawlin a nuntakna uh a hoih a sisa mite mualsuangte hoihtakin na zem uh a, i pu i pate khan lai-in eite a om hi lehang kamsangte a thah bangun eite in i that kei ding hi na ci uh hi. Khatpeuh in thutang lo pen Lai Siangtho lui kamsangte bekin awlmawh ci kha ding hi. Jesu nasepna sung mun khempeuh ah Khazih in awlmawh penin na nei hi. Mihawi a kineih khemnu thukham hilhsiate le Farisee-te aw, gimna na thuak ding uh hi. Note in Pasian tungah lengmusel, masala le khumin sing namtui a kipan meh namtui nam khempeuh sawma khat pia napi-in thukham sunga a gikzaw nate thutang le hehpihna na awlmawh kei uh hi. A dangte nusia tuan loin hih thute na zuih ding uh ahi hi. Mate lian 23 a neu 23. Luka sunga Jesu kahtamna ah thuman ding le Pasian it ding na don kei uh hi ci hi. Luka lian 11 a neu 42. Ngaihsut ding. Tuni-in a gikzaw nate bulphuh ding hi leng lengmusel, masala le khumin sing namtui langkhat ah na bulphuh theih ding bang om thei ding hiam? March kha 20, Thursday ni. Ka vengpa kua hiam cih thulu. Luka sungah Jesu in a lianbel thukham nihte in Pasian itna le midangte itna a pulak khit ciangin sihnipa in amah mah midik khatin kingaihsun a, Jesu tungah ka vengte in kua hi ding hiam a ci hi. Luka lian 10 a neu 29. Hih dotna dawnkikna Jesu in tuhun mite theih thu a pulak bangmahin tua hun lai mite in zong Jesu gennop thugentehna khatah a pulak hi. Tua thu in Samaria mihoihpa thu a pulak hi. Hih Samaria mihoihpa thugentehna Luka lian 10 a neu 25 pan 37 simin kamsangte pulak hehpihna nei-in thutangin nungta ding cih thu in thuman loin gamtatnate, mi khat nenniamna cihte langpan hi lo hiam? Hih thute in i kim i pamah kimu thei hi lo hiam? Luka lian 10 a neu 25 pan 37. Jesu a zet dingin thukham siate khat hong ding a, Sia aw, nuntak tawntungna ka ngah theih nadingin bang sem ding ka hi hiam? Ci-in a dong hi. Jesu in thukham sungah bang kigelh a, bang sim na hi hiam? A ci hi. Amah in na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh tawh na it inla, nangmah na ki-it bangin na lawmte na it in ci-in kigelh hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in na dawnna man mahmah hi. Tua bangin gamta lecin nuntak tawntungna na ngah ding hi, a ci hi. Ahi zongin thukham hilhsiapa amah kitangsak nuam ahih manin Jesu kiangah ka lawmte i cih kuate ahi hiam? Ci-in a dong hi. Jesu in dawng a, Jerusalem panin Jericho khua mi khat paisuk a, lamkal ah migilote in na suam a, a neih khempeuh laksakin a satkuap khit uh ciangin nusia uh a, a si dek taksa in a paisan uh hi. Tua laitakin siampi khat tua lampi tawnin hong paisuk a, amah a muh ciangin lamnawl lam tawnin a paisan hi. Tua ciangin Levi mi khat zong tua mah bangin hong pai a, amah a muh ciangin lamnawl lam tawnin a paisan leuleu hi. Ahi zongin Samaria mi khualzin khat tua lai mun hong tungin a liampa a muh ciangin hehpihhuaisa a, a kiangah va pai-in a liammate sathau le lenggahzu a nuhsak khit ciangin a tunsak hi. Tua ciangin a la tungah tuangsak a, zintunna inn khatah paipih in tua lai-ah a khoih hi. A zingsang ciangin zintunna inn neipa kiangah sumpek nih pia a, hih mipa limtakin na khoih in, na beina dang khempeuh kong pai kik ciangin kong loh ding hi, ci hi. Hih mihing thumte sung panin a kisuampa a dingin a koi pen a lawm hi dingin na um hiam? A ci hi. Amah in a hehpihpa hi ding hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, nang zong pai inla tua bangmah in gamta in, a ci hi. Jesu in thutanna thu a gen hi lo hi. Amah in thutanna hong puak hi zaw hi. Amah in kamsangte pulak thute a tangtungsak mipa hong suak hi. Minamte lunggulh thuman thutanna hong puak hi. Luka lian 4 a neu 16 pan 21. Isaiah lian 61 a neu 1 le 2. Amah in minamte lungkimna hi. A diakdiakin suahtakna lunggulh mite tungah suahtakna hong puak hi. Pasian vangliatna le a tokhom a buluh nuam galte tawh kibang loin Jesu in kiniamkhiat tawmin mawhneite, thutang lote le nenniam thuakin mawhna bangte bangin hong omsukin thu um khempeuh siansuah ding pa, thutang phut dingin ama pumpi a kipiakna tawh galpa zocip hi. Thukham sunga a gikzaw nate don dingin Khazih hong sapna awlmawh lopi in Khazih in sihna hong thuakna tawh a lapsang nop thukham pen koi bangin awlmawh thei ding i hi hiam? Late nambat 9, tang 8 le 9 sungah leitung mite thu a mantak le a kilawm bangin thu khen hi. Topa in nenniam thuakte a dingin mun kip hi a, haksat hun ciangin mun muanhuai ahi hi, ci hi. Tua bangmah in Late 146, tang 7 pan 9 in zong Pasian in a kinengniamte a dingin thumanna semkhia a, gilkialte a na vak hi. Topa in thongkiate khahkhia hi. Topa in mittawte khuamusak hi. Topa in niamsakna a thuakte sangtosak a, Topa in thuman mite it hi. Topa in pemtate kem a, pa nei lote huh hi. Ahi zongin migilote vaihawmna amah in lumlet hi. Eima kimkot tasamte le natna thuakte huh theih nading Pasian kammal in hong sawlna bangzah takin kician zaw tham na sa hiam? Ngaihsut ding. Kitasam mite va phak ding thu Jesu nuntakzia le a nasepna tungtawnin bang pilna kisin thei hiam? Amah bangin natna thuakte tungah lim lamdang i bawl thei kei phial zongin eima huhna in koi bangin lim lamdang tawh kibangsak thei ding i hi hiam? March kha 21, Friday ni. Ngaihsut beh ding. Ellen G. White, The Desire of Ages, laimai 281 pan 289. The Sabbath simin. Khazih nunzia sittel dingin a pai thukante in lau uh ahih manun mihonpi mai-ah dawng ngam lo uh hi. Amah in thuman gen cih thei uh hi. Pupa ngeina thukhunte palsat ding sangin mi khat thuaksia paisuaksak nuam zaw uh hi. Mi khat gimthuakna huh ding sangin ganhing khat hehpih zaw uh hi. Hih thu in biakna man lo gamtatzia pulak hi. Pasian pahtawi ding sangin mihingte pahtawi zaw uh hi. Piangsakpa biak sangin piansaknate bia zaw uh hi. Khazih sungah Pasian lim le mel hong guang kik dingin amah in hong sem hi. Biakna man lo khempeuh in mihing kitangsapnate awlmawh lo uh hi. Mihing ngah ding a kilawm hamphatnate nial uh hi. Hotkhiatna lungdamna thu ah Khazih sisan in hong lei mihing nuntakna manpha takin koih hi. Mihing gimthuaknate don loin a om kei hi. Topa in suang manpha sangin a manpha zaw in nang hong bawl ding hi. Ophir suang hoihte sangin a deihhuai zaw in ka bawl ding hi. Isaiah a lian 13, a neu 12. Sabbath ni a pha bawl ding le a sia bawl ding, hotkhiat le thah ding koi hoih zaw hiam cih dotna tawh Farisaite tung a gen ciangin amau lungsim hoih lohna teng mah kilang hi. Jesu in mi tampite nuntakna honkhia in lungdamna a piak laitakin amaute in huatna tawh Khazih nuntakna beng uh hi. Amaute hih bangin gimthuakte hot ding sangin Sabbath ni-in thah ding hoih zaw thei ding hiam? Pasian ni siangtho ni-in hehpihna thupha bawlin mi khempeuh it ding sangin thatlum zaw leng thuman zaw ding hiam? The Desire of Ages, laimai 286 le 287. Kikup ding dotnate. Khatna ah, bang hangin a man lo biaknate in mihingte kitangsapnate thudon lo uh hiam? Koi bangin pawl sung hitaleh pawl pua hitaleh tua bangin cimmawh dongtuakna awlmawh lohna dal thei ding i hi hiam? A nihna, ka vengpa kua hiam? Nang na vengpa kua hiam? Khazih nungzui i hihna lah theih nadingin gamgi khengval ah pai-in itna a lakkhia Samaria mipa bangin koici sepkhiat thei ding i hi hiam? A thumna, Pasian in thutang le hehpihna it ahih leh Pasian tawh kisainate koi bangin tam sep pen thei ding i hi hiam? Jesu in thukham sungah a gikzawnate a cihte koici bulphuh thei ding i hi hiam? A lina, thukhenna i ngaihsut ciangin Jesu thuhilhna bangin i vawh bang a at ding i hihna na mangngilh hiam? Cimawh mite a simmawh gim a piapa na hih leh thukhen hun ciangin na thaman ding ngaihsun in. Mate lian 25, a neu 31 pan 46 pulak thute lungngai in. Hilhcianna, khenkhatna, a huamin etna. Thubulphuh, John masa a lian 4 a neu 20. Lungngaih ding, Matthew a lian 19 a neu 16 pan 22. Matthew a lian 22 a neu 35 pan 40. Matthew a lian 25 a neu 40 le 45. Luke a lian 10 a neu 30 pan 37 le John masa a lian 4 a neu 20. Thupatna, Pasian i it le khat le khat zong ki-it ding a kideihsak ding hi. Lesson thubulphuh, tukal lesson in thu nih i en ding hi. Nambat 1, Pasian i itna le midangte i itna, thutanna, a kikhen, kisuttat thei lo kizopna hi. Lai Siangtho sungah thu uppihte itna ah a tangsap bangin neihsa tawh huhnate kihel hi. Midang itna ah deihsakna kihel hi. Ei a dingin Khazih a kipiakkhiat dan pen i cin ding hi pahin, midang it zawh lohna zong Jesu Khazih tungtawnin kilak Pasian kimuh zawh lohna hi pah hi. Nambat 2, it zawh lohna, itna le thutanna kizop loh teh Pasian it lehang midang zong it thei dinga, a nopsak nang huh zawk ding hi. A langah Pasian it ding thu le midang tungah thudikna om kei leh Pasian thukham zuih lohna hi. Hih pen a hau tangvalpa buai pen hi. Aman thukham kizuisak pongin mizawngte ciang na it zo lo hi. A dang etteh theih pen bel Samaria mihoihpa thu hi. Siampipa, Levit pa, Samaria mihoihpa tangthu hi. Amau zong siantho ding thukham zui mahmahin mi pen it zo lo hi. Nuntakna ah zatpah ding, Pasian it ding thu ah tangsap neite khual ding thu a kihelna thu ah nang koici tat na hiam? Khen nihna, hilhcianna. Nambat 1, Pasian it ding le midang it ding kikal thutanna kisutat zawh lohna. John in John masa a lian 4 a neu 20 ah Pasian it ding le midang it ding pen pastor nasepna ah a thupi khat hi-in thu uppihte it zawh lohna pen nak gen mahmah hi. Karen H. Jobes in John masa a lian 4 a neu 20 ah John in thu uppihte tung phadiak ah ki-it ding thu nak gen mahmah hi, ci hi. John khatna ah hih thu a tawm penin mun thum ah kuppih hi. John masa a lian 2 a neu 9 pan 11 ah John in thu uppihte it le it lo mudahna lungsim puak pen khuavak le khuamial bangin genteh hi. Mi khatpeuh in khuavak gamtatna ka gamta hi ci napi-in a Khristian mipihte a muhdah leh khuamial gamtatna mah a gamta lai ahi hi. A Khristian mipihte a it mite pen khuavak gamtatna a gamta hi a, tua bang mite a puk theih nading thu om lo hi. Ahi zongin a Khristian mipihte a mudah mite pen khuamial sungah omin khuamial gamtatna a gamta uh hi a, tua khuamial in bangmah ngaihsunsak thei lo ahih manin a gamtat nading mel uh thei lo uh hi. John masa a lian 2 a neu 9 pan 11, John masa a lian 3 a neu 10 le 11 ah zong tua dan mahin Pasian tate le dawi tate ci-in na khen hi. Hih pen Pasian tate le dawimangpa tate a kilamdanna ahi hi. A manin gamta loin a Khristian mipihte a it lo mi peuhmah Pasian tate hi lo uh hi. A kipat cil a kipanin na zak tawntung uh thu pen khat le khat i ki-it nading thu ahi hi. John masa a lian 3 a neu 10 le 11. Tua khitteh John masa a lian 3 a neu 14 pan 17 ah hih thu a vauhilhna a mal kitel zaw hi. Tu-in hinna le sihna tawh gen ta hi. Ei Khristiante khat le khat ki-it i hih manin sihna khut sung panin paikhia-in nuntakna khut sungah a lut khinta i hihna thu i thei khin zo hi. Itna lungsim a nei lote pen sihna khut sung mahah a om lai uh ahi hi. A Khristian mipih a mudah mi peuhmah mithat hi a, mithatte in nuntak tawntungna a neih lohna thu na thei uh hi. Itna i cih bangci theih ding i hi hiam cih leh Khazih in eite adingin a nuntakna hong pia hi. Ei zong i Khristian mipihte adingin i nuntakna i piak ngam ding ahi hi. Mi khat hau mahmah henla a Khristian mipih a cimawhte mu napi-in huhna bangmah pia nuam het kei leh bang hangin amah in Pasian ka it hi ci thei ding ahi hiam? John masa a lian 3 a neu 14 pan 17. Hih munah thu nih kimu hi. A khatna ah thu uppih itna ah a tangsamte an le nate tawh huh ding thu kihel hi. Hih pen beidonna tawh kidim leitungah thutanna a om nadingin hih dana gamtat ding pen thupi hi. A manin tangsamte a huh thutanna om nading a panpih itna pen Khazih vai mahmah in John masa a lian 3 a neu 16 ah om hi. Itna i cih bangci thei ding i hi hiam cih leh Khazih in eite adingin a nuntakna hong pia hi. Ei zong i Khristian mipihte adingin i nuntakna i piak ngam ding ahi hi. Tua pen ei adinga kipia Khazih itna pen i thutheihna le itna a lak ding dapphah hih huai hi. Tua hi a, John masa a lian 4 a neu 20, mi khatpeuh in Pasian ka it hi ci napi-in a Khristian mipihte a muhdah leh a zuaupi a gen ahi hi. Bang hang hiam cih leh a muh theih a Khristian mipih a it lo mi in a muh theih loh Pasian it thei lo hi. Pen John masa a lian 2 a neu 4 pan 11, John masa a lian 3 a neu 10 le 11, John masa a lian 3 a neu 14 pan 17 lam panin a phadiakin sim lecin hih danin thu kikhup thei ding hi. A khatna ah thu uppihte it zawh lohna pen van le nate tawh huhlohna hi ci hi. Tua pen thu um ing a ci khat in Pasian a it lohna lim hi pah hi. A thu ah Pasian in mihing pen amah a sun dingin bawl hi. Piancil a lian 1 a neu 27. John masa a lian 4 a neu 20 ah Khazih vai zong om hi. John masa a lian 3 a neu 16 ah a kimusa mah bangin a kipiakhia Khazih itna pen itna thu kitheihna le midangte it theihna a phung suak hi. Hih Khazih vai pen John masa a lian 4 a neu 9 pan 11 ah kipsak kik hi. Kuamah in Pasian a mu ngei lo laitakin John masa a lian 4 a neu 9, ama itna pen kimu thei ta, hong lak ta hi. A hang pen khat bek a neih a Tapa leitungah a hong sawl man hi. John masa a lian 4 a neu 9. Pasian i it pen amah in eite hong it masa ahih man hi. John masa a lian 4 a neu 19 cih kammal in en Pasian it masa hi loin Pasian in eite hong it manin i mawhnate thoihdam nadingin a Tapa hong sawl. John masa a lian 4 a neu 10 pen Khazih zui-in kihilh hi. Ka it lawmte aw, Pasian in tua zahta-in eite hong it ahih leh eite zong khat le khat i ki-it ding a kilawm ahi hi. John masa a lian 4 a neu 11. Khazih pen a kimu thei lo Pasian itna John masa a lian 4 a neu 12 mah theih dingin hong lak hi cih thu in John in a mit tawh a muh Jesu tetti pang hi. Pa Pasian in leitung mite a honkhia dingin a Tapa a hong paisakna thu kote in thei-in midang kiangah genbelin ka nei uh hi. John masa a lian 4 a neu 14 le John masa a lian 1 a neu 14 le 18 zong en in. Tua hi a, Jabez in midang it zawh lohna pen Jesu Khazih tungtawnin kilak Pasian muh zawh lohna hi-in Pasian zong it zo lo pah hi. A kisutat thei lo ahi Pasian it ding, midang it ding, midangte a nunnuam nading deihsakna thu pen Khazih dinmun pan en lehang Matthew a lian 25 a neu 40 a Jesu gen hong phawksak hi. Note kiangah kong genin ah, hih ka sanggamte a neu pen khat nangawn na limbawl uh ciangin kei tungah a hong bawl na hi uh hi, ci-in a dawng ding hi. Hih thukham a lehlam pan a zang Matthew a lian 25 a neu 45 zong en in. Nambat nih, it zawh lohna, itna le thutanna kizop lohteh Pasian le midang itna kikala kizom pen thutanna hi phadiak a, mi hamphasak, vangik khangtosak, Lai Siangtho ah kigen khuahek zia ding thukham khempeuh siamsak hi. A dang lam pan ah Pasian it ding le midang tungah thuhoih sep ding kikal kizop lohna ah Pasian thukham i zuih sawmna ah kikhaikim lohna om hi. Hih thu pen mizawngte a neihsa pia ngam loin Jesu nung a zui lo hong suak mihau tangvalpa tangthu ah hih thukhun kimu thei hi. Matthew a lian 19 a neu 16 pan 22. A dang khat pen Samaria mihoihpa thugen tehna sunga siampipa Levite hi. Luke a lian 10 a neu 30 pan 37. Amau pen siangtho ding biakna thukhamte zui tentanin Jerusalem le Jericho khua kikal miliampa awlmawh lo uh hi. Jesu in Matthew a lian 22 a neu 35 pan 45 thukham hilhpa tawh kihona ah Pasian it ding le vengte it ding pen Lai Siangtho thukham le kamsangte thupiakte ci hi. Lai Siangtho a lette in Matthew a lian 22 a neu 40 a Greek verb chremanimi mi pen thukham le kamsangte laibute khempeuh in hih thupiak nihte pan a hong mengkhia ci hi. Khenthumna, nuntakna ah zat pah ding, Pasian it ding le midangte it ding pen kisutat thei lo hi cih thu panin Khazih in singlamteh tungah hong kipiakna pen midangte i it ding dap phah hi. Tua pansan panin a nuai-a dotnate kikum in. Nambat khat, singlamteh tunga kilak Pasian itna pen midangte na it theihna a suak hiam? Nambat nih, midangte it a kisapna uh na vaihawmsakna ah bang na suplawh om hiam? Nambat thum, mite zawngin netniam thuakin deidanna a tuah laitakin Pawlpi min tawh bang hih thei i hiam?